Ihi, tanemmirt-nwen. Ansuf yes-wen. Ansuf s inelmaden, tinelmadin, iselmaden, tiselmadin, imawlan n warrac-agi, s yisem n iɛeggalen n uɣerbaz Inas, ad wen-iniɣ ansuf yes-wen, tanemmirt-nwen. Ass-agi nemlal-d, ass-agi ɣef wacu? Axaṭer d ass agraɣlan n tutlayt n tyemmat. Tutlayt n tyemmat neɣ tutlayt tayemmat. Nekkini, ma la usan ḥaǧa, nekkini cukkeɣ belli tutlayt n tyemmat i ilaq ad d-nini, mačči tutlayt tayemmat. Wagi d ṛṛay-iw, ur ssineɣ ara balak akka. Donc, d ass agraɣlan n tutlayt n tyemmat. Donc, ass-agi, nmuger-d sin wudmawen idelsanen s wazal-nsen yal yiwen. Mass Ṭariq Ayt Mengellat. Akked Massa Taseɛdit At Ḥmuda. Inas, ruḥ awi-d ijeǧǧigen-nni. Ṛeḥma. Ad kemmleɣ neɣ ad ṛjuɣ? Kemmel, kemmel. Ṣafi, ilaq ara kemmel. Ad kemmleɣ ihi. Ṭariq, bac ad wen-d-iniɣ d anwa-ten yinebgawen-agi-nneɣ. Ṭariq At Mengellat d yiwen wudem adelsan d aqbayli, d ilemẓi yettidiren taddart mi qqaren Iɣil n Wammas. Ma nebder-d kan isem-is, Ayt Mengellat, icaḍ aɣen i qqaren akkenni. D yiwen yisem ameqqran di teqbaylit, d yiwen yisem ameqqran di tmurt n Leqbayel. Ma nenna-d belli d mmi-s n Lewnis Ayt Mengellat, d gma-s n Ǧaɛfar Ayt Mengellat, icaḍen i qqaren akkenni, bla ma nkemmel-d netta, d udem weḥd-s, s lekmal-is, il se suffit de lui-même. Wagi d yiwen unaẓur d ameqqran. Deg-s amyaru, deg-s acennay, deg-s amedyaz, deg-s aneɣmas, deg-s ameɣnas, d wayen nniḍen yellan. Yettaru s teqbaylit, yettaru s tefransist. Ma yella wacu ttuɣ, ad t-id-ikemmel netta. Donc, ad nini, nekk bɣiɣ ad rreɣ ass-agi tajmilt sya ɣer tmurt n Leqbayel, ad ssiwḍeɣ azul d aḥmayan i Dda Lewnis Ayt Mengellat, i d-ibedden d ixef n yiwet n twacult tanaẓurt. Une famille d'artistes, on mérite un minimum d'hommage. I Mass Lewnis Ayt Mengellat, i ɣ-d-yessekkren ama d Ǧaɛfar, ama d Ṭariq, ama d wiyaḍ ur nessin ara. Mazal axaṭer Ayt Mengellat-agi, Allah ibarek, d tawacult meqqren. Ma d Ayt Mengellat, qqaren-as. Donc, ad nuɣal ar Massa Taseɛdit At Ḥemmuda. Taseɛdit At Ḥemmuda, tessnem-tt yakk dagi, anwa ur tt-nessin ara? Taseɛdit At Ḥemmuda attan zdat-neɣ, d yiwen wudem diɣen adelsan aqbayli, d ameqqran, s wazal-is, i yettidiren dagi di Kanada, ur ẓriɣ ara acḥal iseggasen ayagi, aṭas ayagi. 20 n sna, d yiwet n tmeṭṭut i d-ireṣṣan, i d-ixedmen iman-is amkan di tmetti takanadit, takibikit, bla ma tettu iẓuran-is, axaṭer ṭṭaqa deg imeslayen-is, ṭṭaqa di tikli-ines d taqbaylit. Taseɛdit d amedya n tlawin tiqbayliyin i d-yeǧǧan tamurt, i yeṭṭfen di laṣel-nsent, u i yeṭṭfen amkan-nsent dagi, iṣeḥḥa, aqerru deg igenni, di tmetti-agi i nettidir akka. Zik tella txeddem timeɣriwin tiqbayliyin akka, timedyin am ass-agi, ass-agi tella yiwet tmeɣra, zik txeddem tigi. Tella tessuddus daɣen, yal aseggas ar tura, la fête nationale du Québec. Tameɣra n tmurt n Québec, di Montréal, le 24 juin. Tasaɛdit, c'est la première organisatrice de la fête nationale du Kabyle à Montréal à chaque année. Bla ma nettu belli nettat i d-ibedden d ixef uɣerbaz, nezmer ad nini d aɣerbaz n ccḍeḥ aqbayli n Montréal, i yessedduyen tarbaɛt Tafsut Tisekrin n Montréal. Diɣenna, ma nhedder deg uɣerbaz Inas, ma ad d-nini Tasaɛdit d yiwet n tmeṭṭut i ɣ-d-yettaken afud, ama ma ulac akk s wawal aẓidan i yellan yettɛawanen aɣerbaz-agi, seg wasmi i d-cfiɣ, tella-d tetteddu-d uɣerbaz-agi-nni, tettɛawan-aɣ, tessebɣas-aɣ. Mi ssawleɣ il y a une semaine, wagi kan ad tt-kfuɣ. Ssawleɣ-as il y a une semaine, sliɣ i kra n wawalen, azgen n dqiqa kan i hedreɣ yid-s. Sliɣ i wawal allô, azul, yerbeḥ, tanemmirt, ulac uɣilif, ulac aɣbel, s lferḥ d ameqqran i d-tusa ar dagi ar ɣur-neɣ. S tewzel n azgen n dqiqa nemsefham i tefra taluft. Donc, akka, qbel ad s-nefk awal i sin inebgawen-agi-nni, ad nehder ass-agi ciṭuḥ ɣef umezruy, ɣef ass-agi agraɣlan n tutlayt n tyemmat. L'UNESCO, mi qqaren, neɣ tuddsa n tmura yezdin i ttrebga, tussna akked yidles, UNESCO, i d-ilulen le 16 novembre 1945, après la Deuxième Guerre mondiale. Donc, d nettat, deg usarag-ines n novembre 1999, i d-berrḥen s wass-agi ad yettili comme reconnu Journée internationale de la langue maternelle. Ça a été proclamé dans la conférence de l'UNESCO le 16 novembre 1999. Et elle a été suite aux événements, bon, ce qui s'est passé historiquement, c'est que le 21 février 1952, au Bangladesh d'aujourd'hui, Bangladesh, il était occupé par le Pakistan. Inelmaden n Pakistan, n Bangladesh, xedmen yiwet n temzikent, yiwet n tikli, i wakken ad ssutren akken tutlayt-nsen, le bengali, ad yuɣal d tutlayt tunṣibt, neɣ d tutlayt taɣelnawt. Ibulisen akked iɛsekriwen n Pakistan i yellan imir-nni, c'est des occupants, ssufɣen rrṣaṣ ɣef igerdan, ɣef inelmaden, anda nɣan xemsa, bla ma nenna-d acḥal i yellan blessés. Ça, c'est en 1952. Donc, la journée internationale de la langue maternelle, nebda-d ad tt-sfugulen depuis l'an 2000, depuis février en 2000. Ma nejbed-d awal ɣef tmurt-nneɣ nekkni, tamurt n Leqbayel, neɣ tamurt n Lezzayer, ad d-nini d akken un demi-siècle après, 1952 et 2001, ça fait 49 ans. En 1952, il y a eu cinq victimes, cinq morts au Bangladesh. En 2001, il y a eu 126 morts. Donc ce nombre-là a été multiplié par l'Algérie par 25. 50 ans après. Bac kan nwali tamurt-nni n Lezzayer anda tetteddu, et pourtant membre de l'UNESCO. État membre de l'UNESCO. Ad tekfuɣ belli s tamurt-nneɣ n Leqbayel tefka aṭas n usfel i tutlayt-agi-nneɣ, tayemmat-nneɣ, taqbaylit neɣ tamaziɣt. Ma nebder-d kan tafsut taberkant n 2001, 126 morts, sans compter les blessés, et sans parler des autres qui ont été assassinés avant ou après 2001, sur toute l'histoire du combat amazigh, donc du combat culturel pour notre identité, notre langue maternelle, et cetera. Donc, i wannect-a, ad ssutreɣ deg-wen yiwet n dqiqa n tsusmi pour la mémoire de tous ceux qui sont morts pour leur langue maternelle, ama d Iqbayliyen, ama d wiyaḍ, anda bɣun ilin deg umaḍal. Ad sen-neg dqiqa n tsusmi.